Diphu Railway Station along kedo atum Project Killing alongle lapen Karlitang Mukut Terang alongle along kechakji pu abirta karjulong pen adunghet kedo Men Ronghang arong arat atum aphan karjudam pu abirta KAT News along birta nangle. Men Ronghang arong arat atum pen nangkepachinidun ateng ke Rongnihang arong asor Project Killing alongle alongsi Diphu Railway Station along kedo atum ladak nangkedoji pusi karjulong. Sitame laso alam ko-an ahok lone ahok helone sita don 30 adon nangkedoji pusi rong asar atum chethan renti. Ladak jongsi nangpadokoklo pulote rong arat atum akesung doji pusi kamatha. Lasi ladak kapadodedetji mate kepekpedetji aphansi Men Ronghang arat atum pen choningri. Nelitum laso alam nangkarjulong ke hopta ne dolo. Sitame ko-an ahok ne ahok he ne kedoji pu abangke sitame kejonman rong atum kachethan lapen kachinidun ateng pulote ladak nelitum Men Ronghang arong area along alongle ke Rongnihang asor Rajesh Killing pu alongle. Puvoiphit sitame alangli ladak kepadoji aphan don 30 atum aphan kepadoji pusi arju arjulong. Sita ahok ko-an lone labangke nelitum ta chinidun pameme. Lapen jongsi ladak nangdokoklo pulote nelitum asap akesung abangke mo aphi dokokji pusi nelitum matha. Lapen nelitum ke dak rong barim puvoiphit pusitame nelitum rong asor ke lapu-an ke chinidun lapen lapu-an kethek puke avedet apot. Lasi ki-un an abangke alangli madu alongle pusitame dak nelitum adung kedo atum lapen alongle khali kedo atum pusitame lason abangke kepekpedetji lapen nangkebipedetji aphansi nelitum ahin pen abangke alanglitum aphan ta choningri ponlo. Alongle binong ma alongle pe ka nang Alongle binong abang nelitum kachini ke Project Killing pu alongle. Ladak non edon donni lason kedo kedolo sitame latum eviction laso a-list aphrang pensi latum aphan list kipi pusi arjulo. Ta non ako la-an sose kevang thuji pu abangke nelitum ta don ko-an lone labang chinine sitame don 20 don 30 bak kedoji pusi nelitum arjulo. La Project Tokbi pu ne pine abangke konat arong ipne? Alangli ke Rongnihang. Rongnihang asor di? Rongnihang. Oh. 1 number. Tangte, Rongnihang. Thang thaksi ko, nelitum karju thulong la Project adung pen ko kaprek komatne ahem adim ta ko kebi thuji pusi arju longsi ko-an ahok ne lata. Labang mate alangli kedo ke lake Rongmir, Rongkhelan, lapen Mukut Terang laso asopo. Lasi alangli ta kebiji pu ke arjulonglo sitame ko-an ahok ne ahok he ne ke alangli si chinipo lapen alangliphan tame nelitum kepachini ke lalo je un an abangke railway station non eviction ji pu alam pen amonit atum aphan ke ladak kevan pen kebipedetji aphansi choningrilo. Chok. Teron sar kenangji ason athaksi nelitum ta chikdon nangdetlo labangke. Ko bang aso ke inut bak si nangkejangchok te abangke ason ba do. Aphi aphi ke plengset ko. Inut pen bang kebak plengpo. Ke lapu ke nelitum ke ahoi ta hoilo. Nelitum akmu kedo siksak andak ko. Lasi neli ahin pen tame labangke. Ahem hemphu atum le koi pe nelitum koidundetlo labangke. La Men Ronghang pen ahoi iklonglo di. Nalong kedoji pu ke. Dak Men Ronghang. Ne nangtum lapu karjudunlong ke don ko-an bak doji pulo ladak nangkedoji pu ke. Tum karjulong fix abangke arlong pakak ke la. Sitame daksi nanglangpo abangke. Dak abangsi, daksi keduk pu alam abangke arjulong.